Perguntas básicas. 1. Is she Adele? Yes, she is. Is he Tom Cruise? No, he isn't. Is she Katy Perry? Yes, she is. Is he Brad Pitt? No, he isn't. Who's she? She's Adele. Who's he? He's Brad Pitt. Who's she? She's Katy Perry. Who's he? He's Tom Cruise. Who's she? Who's he? Excuse me, is he Brad Pitt? No, he's Tom Cruise. Oh, I'm sorry. No problem. Who's she? Who's he?